Nkulu kaBakwaMasango Nkomiyadla, Nkulunkulu kamama wesizwe umama uAna, ugogo umama uChristina, Nkulunkulu othandazwa ngobaba Maja, ubaba uMboniso, ubaba uJikijela. Silapha baba, silapha mporofita kule ndawo, silapha kule ndawo yaseXesi, Thixo wethu. Thina singaba bantu bangenakwenza nto ungekho. Yiyo loo nto ke mporofita sithi singayini ngaphandle kothando lwakho. Hlala apha ke Thixo, sinento esiyaziyo into yobana ngaba xa ukhona Thixo wethu kulayitile, kanti xa ungekho kumnyama. Sicela uncedo, uncedo. Sizo singayini ngaphandle kothando lwabaporofita. Ngena Thixo komunye nomunye, uthobe isabelo somoya oyingcwele. Nanku lo msebenzi Thixo wethu ayingowamntu, ngowakho. Nanku lo msebenzi Thixo wethu ngamanonga ashukumisa namathambo. Hlala apha ke Thixo wethu belivumbe elimnandi, ungasuki nakanye, ngenxa kaYesu Kristu iNkosi yethu. Amen.